Ang himba hatai kuchukma kuchukma nai de, twi khokmani ang bo haino. Leng sok laha. Hatai kuchukma kuchukma gola twi sawani. Bo se ama le. Ang twma swk doro khe haya horo muchung lang ta. Satung kwbangma tak si twi khok wai thang nai le kasla bai. Ang si je phoi aile ha hinkhe, wngya wngya hwn phano 30 gola rok le kakhwna twi khokjak jamani. 30 gola. 30 khan gola ta. Sate lang ta dala. Nwng twma wng wngjak bo hang twma wng wngjak. Sale. So, back to the point. Ang si phoi aile hangkhe 30 gola khok pai na twi. Bo si o ani ama hai khok phiwani hi thang phila ang kho. Hingke bui bai ano hwngjaya de wngna. Bwsa chwng twi batani buma le samung khaima tong hi. Hakhe mas ama ano haya hwn hwn rogo. Bui songsa ma khe. Sama sama khe ma uansugo. Nok yakai thang pai sini hi. Hai hoi bo no yakai hi de. Swbani oro biyano thang sna. Hajwk khe bengjak ya. Sikla chakrang ma hi. Sikla chaya hingke hai rok hai khe tong sai ta. Sikla tang. Sikla ma chasai na ble. Ornab sao deng tong ama nai ma nai khe. Ama! Amo! Ama! Ama boros thu tong bole. Ha twi khokna thang hi si. Oh. Twi bo khok phaijak kasla twi gana. Somo somo khe ama hade twi bo wngo. Aswk kok ba hai si. Ang twma nok yakai thangma hwnma le, I mean, twma ni nok yakai thangma ya hwnma le, ama baba no kak tongmayo. Ang ta test ma si. Ako satha hinkhe ma phano ba joto no jole pha ma hajak le. Ako tani hajak le wng sinai ba. Borok le aswk sacrifice khai chini bagwi. Chini bagwi aswk kosto khai tongo. Je samani rwo, je chukmani khaijajago. Chini education, chini nangmani, chini kamung chumung. Joto se borokni thani borok tension nagwi se borok aswk jora tei chwngno khai phaimani khe bo tani hajak khanai bana. Ako tini ni taklai ni Mother's Day o jotono no ang request khai janai, please doya khaiwi. Sudu social media o Happy Mother's Day hin share ta khai bai di. Bwkha bai bwhai nijini buma buphano hajak baiwi. Kaisa se gift rwma hai hinkhe borok tei khatungjaknai. Tei please okra chakra rok no nijini buma bupha yaphano respect rok bai jadi. Aswk nani koima. Tei thank you so much ani videos rok naimani bagwi, nini hamjak.